Zoo siab Vajtswv tsaug, Vajtswv tseem pub rau peb rov qab tuaj txais yuav Vajtswv txoj koob hmoov, thiab peb tseem rov qab tuaj txais cov zaub mov uas yug peb txoj kev ntseeg uas Vajtswv muab pub rau peb nyob ntawm peb tus Tswv Yexus ntawd dua ib zaug ntxiv thiab. Es thov Vajtswv foom koob hmoov zoo rau peb txhua txhua tus kom peb tau txais Vajtswv txoj koob hmoov nyob rau hnub no. Vajtswv txoj lus kuv yuav muab coj los txhawb peb txoj kev ntseeg, yog peb yuav mus saib nyob ntawm Lukas tshooj 12 nqe 22 txog 23. Puas tas peb twb nyeem tas tab sis peb rov qab mus saib dua ib zaug ntxiv. Yog li tom qab ntawd Yexus thiaj li hais rau nws cov thwj tim hais tias, twb yog vim li no kuv thiaj li qhia rau nej, kom nej tsis txhob txhawj txog hais tias nej yuav muab dab tsi coj los noj, nej thiaj li yuav muaj txoj sia nyob. Thiab kuv thiaj li qhia rau nej kom nej tsis txhob txhawj hais tias nej yuav muab dab tsi coj los hnav npog nej lub cev. Vim rau qhov txoj sia nws yeej tseem ceeb tshaj li zaub mov, thiab lub cev nws yeej tseem ceeb tshaj li khaub ncaws hnav. Qhov no yog Vajtswv txoj lus uas peb yuav kawm hnub no, peb thov Vajtswv ua ke. Vajtswv, peb ua koj tsaug uas koj tseem pub rau peb muaj sij hawm rov qab tuaj txais cov zaub mov uas yuav pab kom peb txoj sia uas koj muab pub rau peb nyob rau ntawm sab ntsuj plig ntawd kom loj hlob. Es peb ua koj tsaug. Es Vajtswv, lub sij hawm thaum peb yuav los kawm koj txoj lus, thov koj tus Ntsuj Plig qhib peb lub siab kom koj txoj lus mus nyob rau peb lub siab, es peb thiaj li yuav muaj txoj kev ntseeg loj hlob thiab ruaj khov txog hnub peb ntsib koj. Yog li peb thiaj li tuav peb tus Tswv Yexus lub npe taij thiab thov. Amees. Cov ntseeg Vajtswv hlub nyob rau peb tus Tswv Yexus lub npe, lub Sunday tas los no peb twb kawm lawm hais tias los peb los nplua nuj nyob rau ntawm peb tus Vajtswv. Vim rau qhov, qhov no nws thiaj li yog qhov uas peb nplua nuj tiag, thiab qhov no nws thiaj li yog ib qho uas ruaj khov nyob rau ntawm koj thiab kuv peb txoj kev ntseeg. Thiab tsis tas li ntawd xwb, qhov uas peb nplua nuj nyob rau ntawm Vajtswv ntawd nws thiaj li yog qhov uas koj thiab kuv peb nplua nuj nyob rau ntawm peb txoj sia. Yog li hnub no peb yuav los mus kawm txuas ntxiv txog koj thiab kuv peb txoj sia. Vim rau qhov muaj ntau zaus peb cia txoj sia uas Vajtswv muab pub rau koj thiab kuv peb uas yog sab ntsuj plig ntawd, peb cia nws tshaib plab, peb cia nws txom nyem, peb cia nws khaub hlab, thiab peb cia nws yoo tshaib yoo nqhis. Yog li Vajtswv txoj lus nws thiaj li txhawb koj txhawb kuv txhawb peb kom peb nco qab ntsoov hais tias peb txoj sia, peb txoj sia uas Vajtswv muab pub rau koj thiab kuv peb ntawd los nws zoo tib yam nkaus li koj lub cev uas yuav noj yuav haus. Yog li lub ntsiab lus uas kuv yuav muab coj los rau peb kawm hnub no yog peb yuav los kawm txog hais tias peb txoj sia uas yog sab ntsuj plig uas Vajtswv muab pub rau koj thiab kuv peb ntawd los nws yeej zoo ib yam li peb lub cev. Yog li peb yuav tsum tau pub rau peb txoj sia ntawd noj, peb txoj sia ntawd thiaj li yuav loj hlob thiab tsis tuag. Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm Lukas tshooj 12 nqe 22 txog 23 no, nws yog ib qho uas peb tus Tswv Yexus ntuas Tswv Yexus cov thwj tim. Nws yog ib qho uas Tswv Yexus ntuas cov neeg coob coob uas Tswv Yexus tab tom qhia rau lawv ntawd, thiab nws yog ib qho uas Tswv Yexus ntuas koj ntuas kuv ntuas peb txhua txhua tus uas yog cov uas ntseeg nws. Vim rau qhov yog peb saib nyob rau ntawm nqe 13 txog 21, uas yog qhov ua ntej uas peb yuav kawm nyob rau hnub no, los yog qhov uas peb twb kawm tag lub Sunday tas no lawm, peb yuav pom tau hais tias nyob rau ntawm qhov ntawd nws yog ib qho uas peb tus Tswv Yexus qhia rau koj thiab kuv peb, kom peb tsis txhob ua peb lub neej li tus nplua nuj uas Tswv Yexus hais ntawd lub. Vim rau qhov tus nplua nuj no nws npaj txhua yam txhua tsav tseg cia rau nws lub cev, tab sis nws tsis nco qab npaj rau nws txoj sia. Yog li Tswv Yexus thiaj li hais tias qhov uas nws ua ntawd yog ib qho uas ruam thiab yog ib qho uas tsis zoo rau nws. Vim rau qhov nws tsis nco qab hais tias nws yuav tsum tau npaj nws txoj sia, Nws yuav tsum npaj rau nws txoj sia, vim rau qhov nws txoj sia tseem ceeb, nws txoj sia muaj nqis tshaj li nws lub cev uas nyob rau lub ntiaj teb no. Nws lub cev uas nyob rau lub ntiaj teb no ib hnub yuav txawj laus, yuav txawj ploj txawj tuag, tab sis nws txoj sia yog qhov uas yuav nyob mus ib txhis. Yog li ntawd Tswv Yexus thiaj li ntuas koj, ntuas kuv, ntuas peb kom peb tsis txhob ua li tus npluag nuj ntawd. Yog li Yauj nws thiaj li hais nyob rau ntawm Yauj tshooj 23 nqe 12 li no hais tias, kuv yeej yuav tsis khiav tawm ntawm tus Tswv tej lus, los yog tej kev cai uas tawm ntawm nws lub qhov ncauj los. Vim kuv yeej saib tej lus uas tawm ntawm tus Tswv lub qhov ncauj los muaj nqis thiab tseem ceeb tshaj li tej zaub mov uas kuv noj txhua txhua hnub. Yog vim li cas Yauj thiaj li saib Vajtswv txoj lus tseem ceeb, thiab nws thiaj li saib Vajtswv txoj lus muaj nqis? Vim rau qhov Yauj yeej paub hais tias zaub mov tsis pab kom Yauj txoj sia uas Vajtswv muab pub rau Yauj ntawd nws loj hlob tuaj. Yauj yeej paub hais tias zaub mov tsis pab txoj sia uas Vajtswv muab rau Yauj uas yog sab ntsuj plig ntawd kom ciaj thiab kom tsis txhob tuag. Vim rau qhov Yauj yeej paub hais tias txoj sia uas Vajtswv pub rau Yauj ntawd nws zoo ib yam li Yauj lub cev. Nws zoo ib yam li Yauj lub cev, nws zoo ib yam li tus me nyuam mos liab uas nws yuav tau noj mis txhua txhua hnub, nws thiaj li yuav loj hlob, nws thiaj li yuav ciaj thiab nws thiaj li yuav tsis tuag. Yog li Yauj thiaj li noj Vajtswv txoj lus. Yauj thiaj li noj Vajtswv txoj lus mus yug txoj sia ntawd, thiab Yauj thiaj li noj Vajtswv txoj lus mus pab txoj sia ntawd kom loj hlob thiab kom ciaj sia nyob rau ntawm Yauj. Yog li ntawd, Yauj thiaj li hais tias, txawm yog Yauj lub neej yuav tau zoo txom nyem, txawm yog Yauj yuav muaj noj muaj haus, los Yauj yuav tsis muab Vajtswv txoj lus tso pov tseg. Nws yuav tsis muab Vajtswv txoj lus tso pov tseg, nws yuav saib Vajtswv txoj lus kom tseem ceeb kom muaj nqis, vim rau qhov Vajtswv txoj lus yog cov zaub mov uas yug nws txoj sia uas yog sab ntsuj plig ntawd. Es yog peb saib Vajtswv txoj lus peb pom tau tias tsis yog Yauj xwb, tab sis yog peb saib Vajtswv txoj lus peb pom tau tias vaj ntxwv Daviv los nws yeej pom thiab nws yeej saib Vajtswv txoj lus tseem ceeb thiab muaj nqis tib yam li Yauj. Nyob rau ntawm Ntawv Nkauj tshooj 119 nqe 93, vaj ntxwv Daviv hais li no hais tias, kuv yeej yuav tsis hnov qab tus Tswv tej lus sam fwm, vim yog tus Tswv tej lus, nws thiaj li pub txoj sia rau kuv. Vaj ntxwv Daviv hais tias, qhov uas vaj ntxwv Daviv ciaj sia los yog nws muaj txoj sia nyob rau ntawm Vajtswv ntawd tsis yog zaub mov, tsis yog tej zaub mov uas nws niaj hnub noj, tab sis vaj ntxwv Daviv hais tias yog Vajtswv txoj lus. Es qhov uas vaj ntxwv Daviv muaj txoj sia nyob rau ntawm Vajtswv lub xub ntiag, yog Vajtswv txoj lus ua rau nws ciaj sia. Twb yog vim li no, vaj ntxwv Xalumoos thiaj li ntuas koj ntuas kuv ntuas peb, vaj ntxwv Xalumoos thiaj li ntuas nws tus tub nyob rau ntawm Paj Lug tshooj 4 nqe 20 txog 22. Vaj ntxwv Xalumoos hais li no hais tias, kuv tus me tub, koj yuav tsum tau cuab pob ntseg mloog kuv tej lus hais kom zoo zoo, thiab koj yuav tsum tsis txhob cia koj ob lub qhov muag tig khiav tawm ntawm tej lus ntawd, thiab koj yuav tsum muab tej lus ntawd khaws cia rau hauv koj nruab plawv, vim rau qhov tej lus ntawd yog txoj sia rau cov neeg uas yog cov uas pom tej lus ntawd, thiab cov lus ntawd yog txoj kev noj qab nyob zoo tag nrho rau lawv lub cev. Vaj ntxwv Xalumoos hais tias Vajtswv txoj lus nws tsis yog txoj sia rau peb neeg ntiaj teb xwb, tab sis nws yog qhov uas yuav pab tau rau koj thiab kuv kom peb noj qab nyob zoo nyob rau ntawm sab nqaij daim tawv tib yam nkaus. Yog ntawd vaj ntxwv Daviv, vaj ntxwv Xalumoos, Yauj, lawv saib Vajtswv txoj lus tseem ceeb, lawv saib Vajtswv txoj lus muaj nqis, vim rau qhov lawv pom tau hais tias Vajtswv txoj lus nws yog cov zaub mov uas yug lawv txoj sia uas yog sab ntsuj plig ntawd. Yog li hnub no kuv thov caw koj thiab kuv peb los noj Vajtswv txoj lus ua ke. Kuv thov caw peb los noj Vajtswv txoj lus ua ke kom txoj sia uas Vajtswv muab pub rau koj thiab kuv peb uas yog sab ntsuj plig ntawd thiaj li yuav loj hlob thiab nws thiaj li yuav tsis tuag. Vim rau qhov koj yeej paub, kuv yeej paub, peb yeej paub hais tias qhov uas peb noj zaub mov mus yug peb lub cev yog kom peb lub cev nws txhob muaj mob, yog kom peb lub cev nws tsis txhob qaug zog, yog kom peb lub cev nws tsis txhob tuag. Qhov no yog qhov uas peb noj mov mus yug peb lub cev. Yog ntawd Vajtswv xav kom koj thiab kuv peb pom hais tias peb txoj sia los nws zoo tib yam nkaus li ntawd nyob rau ntawm Vajtswv. Vajtswv xav kom peb noj Vajtswv txoj lus. Qhov peb noj Vajtswv txoj lus ntawd yog peb kawm Vajtswv txoj lus, peb nyeem Vajtswv txoj lus, peb tuaj mloog Vajtswv txoj lus li tam sim no. Qhov ntawd yog peb noj Vajtswv txoj lus, vim rau qhov Vajtswv txoj lus hais tias txoj sia uas Vajtswv muab pub rau koj ntawd nws zoo ib yam li tus me nyuam mos liab. Es ua tag peb twb saib nyob rau ntawm 1 Petus tshooj 2 nqe 2 uas nws hais tias peb cov uas ntseeg Tswv Yexus, peb cov uas tau txoj sia lawm, peb zoo ib yam li tus me nyuam mos liab uas nws tseem yuav loj hlob tuaj mus. Tsis tau txhais hais tias thaum koj ntseeg Tswv Yexus, thaum kuv ntseeg Tswv Yexus ces peb cia li dhau los ua ib tug neeg uas laus los yog peb txoj sia ntawd nws cia li yuav loj hlob lawm. Tab sis Vajtswv txoj lus hais tias txoj kev cawm dim los yog txoj sia uas Vajtswv muab pub rau peb ntawd thaum peb ntseeg Tswv Yexus ntawd nws zoo li tus me nyuam mos liab. Yog li nyob rau ntawm nqe 22 nws thiaj li hais li no tias vim rau qhov, yog li nyob ntawm 1 Petus tshooj 2 nqe 2 nws thiaj li hais li no tias nej yuav tsum zoo ib yam li tus me nyuam mos uas nyuam qhuav yug tau tshiab tshiab, uas nqhis nqhis cov kua mis uas ntshiab ntshiab uas yog sab ntsuj plig. Vim rau qhov cov kua mis ntawd yog cov uas yuav ua kom nej txoj kev cawm dim los yog kom nej txoj sia loj hlob tuaj mus. Vajtswv txoj lus hais tias zaub mov nws yeej ua rau koj thiab kuv peb cev nqaij daim tawv loj hlob. Zaub mov yeej ua rau peb cev nqaij daim tawv nws loj nws muaj zog. Tab sis qhov uas peb txoj sia uas nyob rau ntawm Vajtswv yuav loj hlob, yuav ruaj khov yog peb noj Vajtswv txoj lus. Yog peb noj Vajtswv txoj lus. Yog li Vajtswv txoj lus thiaj li hais nyob ntawm 2 Kev cai tshooj 8 nqe 3 hais tias tsis yog mov xwb, tsis yog mov xwb thiaj li ua rau neeg ciaj sia, tiam sis yog Vajtswv txhua txhua lo lus uas tawm ntawm Vajtswv lub qhov ncauj los. Es qhov no yog ib qho uas Vajtswv qhia rau cov neeg Yixayees, yog ib qho uas Vajtswv muab cov neeg Yixayees coj los qhia rau koj thiab kuv peb tias Vajtswv coj lawv 40 lub xyoo nyob rau tom tiaj suab puam. Lawv tsis ua teb, lawv tsis ua noj ua haus, txhua yam yog Vajtswv npaj rau lawv, txhua yam yog Vajtswv muab rau lawv. Es Vajtswv hais tias 40 lub xyoo ntawd Vajtswv muab cov ma nas rau lawv noj, lawv thiaj li ciaj sia ntawm sab nqaij daim tawv, lawv thiaj li tsis tuag. Tab sis Tswv Yexus hais tias cov ma nas uas Vajtswv muab rau lawv noj uas mus yug lawv cev nqaij daim tawv ntawd nws tsis ua rau lawv txoj sia, uas yog txoj sia uas nyob rau ntawm sab ntsuj plig ntawd kom ciaj thiab kom tuag, kom ciaj thiab kom tsis txhob tuag. Yog peb saib mus peb yeej pom, yog peb saib txuas ntxiv mus. Yog li ntawd Vajtswv tias kom peb yuav tsum noj Vajtswv txoj lus. Peb yuav tsum noj Vajtswv txoj lus. Thiab puas tas peb saib, yog peb saib nyob ntawm Lukas tshooj 4 nqe 4 peb tus Tswv Yexus los hais tib yam nkaus li ntawd, nws hais tias tsis yog zaub mov xwb thiaj li ua rau neeg ciaj sia, tiam sis yog Vajtswv txhua txhua lo lus. Vajtswv txhua txhua lo lus uas nyob rau hauv Vajtswv phau ntawv, nyob rau hauv phau Bible, txhua txhua lo lus hauv yog cov zaub mov uas koj thiab kuv peb noj kom peb txoj sia uas yog sab ntsuj plig uas Vajtswv muab pub rau peb ntawd kom loj hlob, kom muaj zog, kom ciaj, kom tsis txhob tuag. Yog ntawd Vajtswv txoj lus hais tias peb yuav tsum tau noj Vajtswv txoj lus. Peb yuav tsum tau noj Vajtswv txoj lus. Thiab tsis tas li ntawd xwb, tsis yog peb noj Vajtswv txoj lus xwb, peb tus Tswv Yexus hais ntxiv hais tias qhov uas peb txoj sia uas nyob rau ntawm sab ntsuj plig ntawd yuav ciaj yuav loj hlob thiab yuav tsis tuag yog peb yuav tsum noj Tswv Yexus. Peb yuav tsum noj Tswv Yexus. Qhov no yog ib qho uas hnyav heev. Thaum Tswv Yexus hais li no, Tswv Yexus cov thwj tim coob leej ntau tus lawv tso Tswv Yexus pov tseg, vim rau qhov lawv tsis to taub, vim rau qhov Lawv xav tias qhov no yog ib qho uas phem thiab tsis zoo. Tab sis Tswv Yexus tias nej yuav tsum tau noj kuv, nej yuav tsum tau noj kuv nej thiaj li ciaj sia thiab nej thiaj li yuav tsis tuag. Tswv Yexus hais nyob rau ntawm Yauhas tshooj 6 nqe 35 li no hais tias, kuv yog thooj mov uas ua kom neeg ciaj sia. Yog leej twg los cuag kuv, tus ntawd yeej yuav tsis tshaib plab, thiab yog leej twg yog tus uas ntseeg kuv, tus ntawd yeej yuav tsis rov qab nqhis dua ib zaug ntxiv li lawm. Thiab Tswv Yexus tseem hais ntxiv nyob rau ntawm 48, nqe 51, nqe 53, 54, 57, 58 li no hais tias, kuv yog thooj mov uas ua kom neeg muaj txoj sia. Kuv yog thooj mov uas yog tus uas muaj txoj sia uas nyob mus ib txhis. Kuv yog tus uas nqis saum ntuj ceeb tsheej los. Yog li ntawd, yog leej twg noj thooj mov no, tus ntawd yeej yuav muaj txoj sia nyob ntev dhawv mus ib txhis. Vim thooj mov uas yog thooj uas kuv yuav muab pub rau neeg ntiaj teb, kom neeg ntiaj teb muaj txoj sia ntawd, nws yog kuv cev nqaij. Thiab tom qab ntawd Tswv Yexus thiaj li hais rau lawv hais tias, Amees, amees, kuv qhia rau nej, yog nej tsis noj Neeg Leej Tub cev nqaij, thiab yog nej tsis haus nws cov ntshav, ces nej yeej yuav tsis muaj txoj sia nyob rau hauv nej. Vim rau qhov tus uas noj kuv cev nqaij thiab tus uas haus kuv cov ntshav, nws thiaj li yog tus uas muaj txoj sia nyob ntev dhawv mus ib txhis. Thiab tsis tas li no xwb, nyob rau hnub kawg kuv yeej yuav tsa nws sawv rov qab los. Yog li, tus uas niaj hnub noj kuv cev nqaij, nws yuav muaj txoj sia ib yam li uas kuv muaj. Vim rau qhov tus no nws yeej yog thooj mov uas nqis saum ntuj ceeb tsheej los. Nws tsis zoo ib yam li cov mov uas nej cov yawg koob noj, tab sis lawv tseem txawj ploj txawj tuag. Vim yog li no, tus uas noj thooj mov no, nws yeej yuav muaj txoj sia nyob ntev dhawv mus ib txhis. Tswv Yexus hais tias yog leej twg noj Tswv Yexus, tus ntawd yuav ciaj sia, tus ntawd yuav tsis tuag. Qhov no yog Tswv Yexus hais tias yog koj thiab kuv peb ntseeg Tswv Yexus, yog peb ntseeg Tswv Yexus, yog peb cia siab rau Tswv Yexus lawm, peb yuav ciaj sia, peb yuav tsis tuag. Txawm yog peb sab nqaij daim tawv no ib hnub yuav tuag, tab sis Tswv Yexus tias peb sab ntsuj plig yuav tsis tuag. Thaum peb lub qhov muag qi nyob rau lub ntiaj teb no, peb yuav mus rau Vajtswv lub teb chaws, peb yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Yog li ntawd Tswv Yexus hais tias peb yuav tsum tau noj Tswv Yexus, yog peb yuav tsum tau ntseeg Tswv Yexus. Tsis hais thaum peb tau zoo, thaum peb txom nyem, thaum peb muaj, thaum peb pluag, peb yuav tsum ntseeg Tswv Yexus kom txog hnub uas peb ntsib nws. Peb yuav tsum ntseeg Tswv Yexus kom txog hnub uas peb ntsib nws, vim rau qhov koj thiab kuv peb noj mov yug peb lub cev, peb noj mov rau peb lub cev, peb noj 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 kom txog hnub uas peb tso lub ntiaj teb no tseg. Yog li ntawd Vajtswv txoj lus Tswv Yexus los zoo tib yam nkaus li ntawd, peb yuav tsum noj Vajtswv txoj lus, peb yuav tsum ntseeg Tswv Yexus kom txog hnub uas koj thiab kuv peb lub qhov muag qi, peb txoj sia uas yog nyob ntawm sab ntsuj plig uas Vajtswv pub rau peb ntawd thiaj li yuav tsis tuag. Yog li ntawd hnub no Vajtswv txoj lus nws qhia rau koj thiab kuv peb hais tias peb twb yog cov uas tau txoj sia uas Vajtswv pub rau koj thiab kuv peb ntawd lawm. Peb twb yog cov uas tau txoj sia uas nyob rau ntawm sab ntsuj plig ntawd lawm. Yog li ntawd peb yuav tsum ua tib zoo saib xyuas peb txoj sia uas Vajtswv muab pub rau koj thiab kuv peb ntawd. Peb yuav tsum tsis txhob cia txoj sia uas Vajtswv muab rau peb ntawd tshaib plab, peb yuav tsum tsis txhob cia txoj sia uas Vajtswv muab pub rau peb ntawd khaub hlab, txom nyem. Peb yuav tsum muab rau txoj sia ntawd noj txoj sia ntawd haus. Qhov ntawd yog peb kawm Vajtswv txoj lus, peb mloog Vajtswv txoj lus, yog peb nyeem Vajtswv txoj lus. Vajtswv txoj lus yog cov zaub mov rau koj thiab kuv peb sab ntsuj plig. Vajtswv txoj lus yog cov zaub mov uas yuav pab rau peb txoj sia uas Vajtswv muab pub rau peb ntawd kom loj hlob. Yog li ntawd peb yuav tsum nco qab ntsoov noj Vajtswv txoj lus mus rau koj thiab kuv peb txoj sia ntawd. Es peb twb muaj sij hawm, peb twb muaj sij hawm pub rau peb lub cev no. Peb twb muaj sij hawm pub rau peb lub cev no ib hnub peb muab peb zaug rau noj. Peb muaj sij hawm saib TV, peb muaj sij hawm kov peb lub foos, peb muaj sij hawm npaj rau koj thiab kuv peb lub cev no. Tab sis yog ua li cas koj thiab kuv peb ho tsis muaj sij hawm los noj Vajtswv txoj lus, kom peb txoj sia uas Vajtswv muab pub rau koj thiab kuv peb ntawd kom muaj zog, kom ciaj thiab kom tsis txhob tuag. Peb lub cev uas Vajtswv muab pub rau peb no, Vajtswv hais tias nws yog plua luaj plua av xwb, ib hnub yuav ploj yuav pawv, ib hnub yuav tso lub ntiaj teb no tseg. Tab sis txoj sia uas koj thiab kuv peb uas Vajtswv muab pub rau peb ntawd yog txoj uas yuav nyob mus ib txhis. Yog no Vajtswv hais tias txoj sia no nws tseem ceeb tshaj li koj lub cev, txoj sia no nws tseem ceeb tshaj li zaub mov. Yog li ntawd tsim nyog peb yuav tsum saib txoj sia no kom tseem ceeb, tsim nyog peb yuav tsum npaj rau txoj sia no, peb yuav tsum pub rau txoj sia no noj, peb yuav tsum pub rau txoj sia no haus, nws thiaj li yuav loj hlob thiab nws thiaj li yuav tsis tuag. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj thiab kuv peb kom peb nco qab ntsoov hais tias peb twb yog cov tau txoj sia ntawd lawm. Yog li ntawd txhob cia txoj sia ntawd khaub hlab, txhob cia txoj sia ntawd txom nyem, txhob cia txoj sia ntawd room pob thiab tsis paub loj nyob ntawm peb tus Vajtswv. Tiam sis peb yuav tsum niaj hnub pub Vajtswv txoj lus rau, peb yuav tsum niaj hnub pub Tswv Yexus rau, kom txog hnub peb ntsib Tswv Yexus es peb txoj sia ntawd thiaj li yuav loj hlob, thiaj li yuav tsis tuag thiab thiaj li yuav ciaj txog hnub uas peb tus Tswv Yexus rov qab los. Amees.